Alor, misie Kato, resezi ou pou la prosenn kestion. Dakor? Wi, dakor. Vwala, tre bien. E zot osi, kontign swiv le Poisson d'Avril Show. Alor, pare pa pare, misie Kato? Pare. Pare, tre bien. Top, se enn aparey ki avek letan finn diminie an groser. Se enn televizion blopink, HD ready, Smart TV de 32 pous. Misie Kato, 9999 roupi. Pwason davril, pa pwason davril? An atandan ki misie Kato pe reflesi, alor zot osi parey, reflesi. Enn blopink, HD ready, Smart TV de 32 pous a 9999 roupi. Pwason davril, pa pwason davril? Top, misie Kato. Alor, ki ou repons? Pwason davril. Se pa pwason davril, misie Kato. Efektivman, le blopink HD ready Smart TV de 32 pous, li a 9999 roupi chez Courts Mammouth. Rien n'est perdu, misie Kato. Ou toultan sorti gagnan avek Courts Mammouth. Alor, repran ou, hein, resezi ou, nou rekonsantre. Relax, misie Kato. Vwala, vwala, tre bien. Manier pou met ou alez, ou le enn ti git delo? Wi, vwala, silvouple. An atandan ki misie Kato bwar so delo, nou revini pou le Poisson d'Avril Show.